O ia o le Atua fai vavega, o ia o le Atua fai vavega, e matagofie fai vavega, o ia o le Atua fai vavega, o ia o le Atua fai vavega, o ia o le Atua fai vavega, e matagofie fai vavega, o ia o le Atua fai, e matagofie, e matagofie, e fai vavega, o ia o le Atua fai vavega. I le 2 Timoteo, mataupu e 2, fuaiupu 15, faitau mai ai. You can read here in your English Bible or read your Samoa Bible. O, o maua lau tusi la tātou faitau faatasi i le fuaiupu na e 15. Ia, Ia e taumafai ina ia avea oe ma se ua fiafia mai i ai le Atua. O le faigaluega e leai se mea e mā ai, na te vaevaetonuina le upu moni. Ia e taumafai ina ia avea oe o se fiafia mai i ai le Atua. O le faigaluega e leai se mea e mā ai, na te iloa vaevae tonu le upu moni. Ou te le iloa i le tele o tagata lea e auauna i le Atua po o fiafia mai ai le Atua. Amene. Ah. O le mea na e pau ai le va o le Atua ma le tagata. Auā e le taumafai oe e faafiafia mai le Atua i le isi. Amene. Ah. Amen. E le mafai ona e tago e faafiafia le Atua i le isi tagata. E te taumafai lava oe ia fiafia mai le Atua iā oe. Amene. Aleluia. Praise God. O le mea na ua manaia ai ia le feau ua aumai le Atua mo tatou. Ia e taumafai ia avea oe ma se ua fiafia mai ai le Atua. E le o faapea ma se o le a fiafia mai ai le Atua. Amene. Ah. Lona uiga, ia tago taumafai avea oe o se ua fiafia mai ai le Atua. O le faigaluega e leai se mea e mā ai, na te iloa vaevae tonu le upu moni. A toe faitauina la, e faapea pe a ou tago e toe faitau atu se isi faitauga e tau faamalamalama laitiiti ai lou loto. Ia e taumafai ina ia avea oe ma se ua fiafia mai ai le Atua, o le faigaluega e leai se mea e mā ai, e mafai ona ia savali ma ola tonu ai i le upu moni a le Atua. Tusa le faamatalaga lena o le mea. O le faigaluega foi lele e leai ma se mea e afa ai o sese ai, o la e savali ma ola i le upu moni a le Atua. Amene. Ah. Ae le faapea foi lele, ua vaavaai i le vaevae tonu o le upu moni, faapea lea po o le faauigaina e le tagata o se mea. Ae o le mea lena lea e aumai e le tusi lea a Paulo ia Timoteo, ia e taumafai ina ia avea oe ma se ua fiafia mai ai le Atua, o le faigaluega e leai se mea e mā ai, e mafai ona ia savali ma ola tonu ai i le upu moni. Amen. Aleluia. E mafai la ona ou faaautu faapea, ia e taumafai ina ia avea oe ma se ua fiafia mai ai le Atua. O le tele o tagata e taumafai ia fiafia mai le tagata. Na ou iloa maua mai le tala a Paulo sa fai ia Kalatia, fai mai Paulo, ou te faafiafia ea i le Atua po o tagata. Aua e mananao tagata ia fetaui mea ia e fai atu ai Paulo, mea ia e fai e Paulo, ma le mea la e loto i ai latou. Ae le o le mea lena, o le mea manao ai le Atua, ia e ola tonu i le upu a le Atua. Amene. Ah. E le o lou iloa faitau le upu, e le o lou faalogologo le upu ma e faapea e manaia le upu, a o lou olaga atoa, e manao le Atua ia pei o le upu. Amene. Ah. Ia avea oe e pei o le upu a le Atua. E tatau la ona faatulaga i ai ni i lau auaunaga ni Tulafono faatulagaina, faatulafonoina mai le Tusi Paia, ina ia fesoasoani ai ia te oe le tagata o le Atua, ina ia e ausia le tulaga maualuga e gata mai ai lou faatinoina o le vaega tonu o le auaunaga o lo o ua valaauina ai oe e le Atua. Aua e tasi lea mea tatou e i ai le tala a le Atua sa fai i le nuu o Isaraelu e faapea, ua fano lou nuu ina ua leai se, leai se poto. Ua fiu le Atua e faatonu, faamatala faalelei e le Atua e ala i ana auauna mea e fai e tagata, ae le iloa lava fai. E le o le lotu e te ola ai, ae te ola ina ua e faia mea ia e fai mai ai le Atua. Amene. Ah. O le poto foi lena le tagata, na te faia mea e faatonu ai e le Atua. Aua o le poto mai le Atua e mafai ona e vaai atu i le mea e fano ai lou tagata ma e alo ese ai. Le mafai ona e vaai atu a la e sao mai le taavale ae faasasao lava i ai. Amene. Ah. Amen. E le mafai foi ona e vaai atu o la e u mai lava le ia vae la i tua o le sofanua ae alu sao lava i ai e soa, aua e kiki ai oe le sofanua. O le tagata poto na te iloa le mea e fano ai ona alo ese lea. E alu ese ai. E le mulimuli i se tagata, e mulimuli i le Atua. I le valaau a Iesu na valaau ai lona ausoo, mulimuli ia te au. O le tala na Iesu sa fai ona, i lona ausoo, mulimuli mai ia te au. E leai lava ma nisi upu e toe tau faamatala ai. Lona uiga e foliga na o se mea na ona laa ai tua o Iesu. Amene. Ah. Na ona laa ma vaai ia Iesu. E faamatala mai ia Iesu i ona uiga ma ana upu, mea e tatau ona ola ma fai e le tagata. O le naunautaiga, ia e maua se malamalamaga atili i ituaiga loto, i ituaiga taofiga tonu o manatu, ma le amio sao e ao ona galueaiina ai olaga o tagata auauna a le Atua. Aua afai e goto le upu a le Atua i lou loto ma e ola i le upu a le Atua, e ese a oe mai tagata uma lea sa e i ai i o. Sa ese le itu sa e i ai. O le lelei silisili i le galuega auauna, o le a lelei ai lou olaga, lelei ai lou loto, lelei ai lou mafaufau, ma lelei ai foi au mea e fai e tusa ma le valaauina o oe e le Atua. E i ai isi tagata valaauina e fai mai ua valaau e le Atua, a o le leaga ia o latou mea e fai. O latou loto e le lelei, o latou amio e le lelei. E le o le faitio la i tagata na, ae o oe e mafai ona suia ai tagata na, ina ua lelei lou loto, lelei ituaiga manatu la e te fealuai ma oe, lelei lou mafaufau, lelei lau auaunaga i le Atua. Amene. O le a manuia ai isi tagata pe afai e lelei ona e ola i le mea e finagalo ai le Atua i lou olaga. Fai mai le aposetolo o Paulo, o le mea lea matou te le faavaivai ai, o i matou ua i ai lenei faiva, ina ua alofaina i matou, a ua matou lafoai mea lilo e mamā ai, e le o savavali ma le amio pepelo, e le o faafilogia i matou le afioga a le Atua, a ua faailoa i matou e i matou i le loto fuateifo o tagata uma i luma o le Atua, i lo matou faaali atu le upu moni. E ese le manaia o le mea lea, faaali atu le upu moni. E le o fai mai tau atu, aua e mafai ona e taua, a o le faaali o le mea e oso mai lou olaga. Amene. Ah. Lou olaga e te ola faamaoni. Manaia ia o le tala lea a le tamaloa o Paulo e aoaoina ai tatou, ina ia paia le tagata e savali mo le Alii, e faailoa atu le Alii i lona olaga, e natia e ia ia, ae faailoa le Atua. Amene. E onosai mea uma. E manao e aliali na o le Alii o Iesu. O le mea lea matou te le faavaivai ai, e faamalosi lona olaga. e tau atu le Alii, e amiotonu, e le amio pepelo i le faiga o le galuega a le Alii na valaauina ai. Praise God. Fai mai le Atua, fai mai le Atua, o le tagata lea, e avea foi ma faataitaiga lelei ia tatou, o Tavita. Fai mai le Atua, ua ou maua Tavita, le atalii o Iese, o le tagata e tusa ma lou nei loto, na ia faia o mea uma, na te faia mea uma lava, ou te manao i ai. O Tavita, o le tagata e fiafia i ai le loto o le Atua. Amen. A o e nofo i lalo ifo o lenei fale o le fesili, e le o se suesue vale po o se faamasino. O fiafia le Atua iā oe. E fiafia mai le Atua iā oe. A o le feau i le aso lenei manaia taumafai ina ia avea oe ma se ua fiafia mai ai le Atua. O le faigaluega e leai se mea e ma ai, e ola i le upu a le Atua. Te iloa a e ola i lou olaga na o lou ma, ae a e ola i le upu a le Atua, e leai ma se mea e te ma ai. Aleluia. O lou olaga lena. E le faapea o se mea na ona tau mai e le Atua iā oe e fai, ia ona e toe foi lava lea i lou olaga tuai. Leai, o lou olaga na ua aumai e le Atua, o se ua iā Keriso o le tagata fou, ua mavae mea tuai, ua faafouina mea uma. E iloa e tagata uma ua sui oe i lau tautala, o uiga, o lau amio. Amene. Ah. Amen. A o isi tagata, foi lea, ou te le manao tatou te faaoao i ai, ituaiga tagata foi lele a oo ana ita ua ita. Amene. Ah. O le ita e le o se mea lelei. O le auauna lelei silisili, e leai se mea e ma ai. E iloa ona ola ma savali i le mea e finagalo i ai le Atua. E te le tau alu e sue po o a le mea e faasino mai se isi se mea e te alu ai. E te faitau le upu a le Atua, ma e vaai po o le a le mea la e finagalo ai le Atua, ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua. Amene. E le faapea o se mea na fono ai se ekalesia pe fono ai ni tagata, na o lea e fai. Leai, suesue pe se a le finagalo o le Atua. O lea foi ua tatou i ai i lenei tausaga fou ua tatou savalia, manaia le tatou savavali e tusa ma le finagalo o le Atua. Aleluia. Praise God. Tatou te fiu e taumafai le tatou malosi. Amene. Ah. Le tatou poto. E le mafai ona tupu mai ai se mea lelei. Ia faaauau pea ona tatou tutupu i luga ma atiae o tatou olaga i le Afioga Paia a le Atua. Atiae ai lau auaunaga, atiae ai mea e te faia. Lea ou tautala soo lava i ai, o lou olaga, e le faatonua e le isi tagata, e faatonu mai e le Atua. Amene. A. E te lagona i totonu o oe le mea lelei ua aumai e le Atua i totonu o lou loto, na e tago lea e fai. Aua te popole fua faapea leaga o isi tagata na na leai ua tago e fai. Se e fai, fai le mea lelei ua e iloa. Amene. Mai le Atua, ae le o se mea lelei e oso ae ai iā oe a ia. Amene. A. Amen. Praise God. O le 2 Timoteo 2 o le fuaiupu muamua faapea, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o lo o iā Keriso Iesu. O le fesili, e faapefea ona mafai ona malosi se tasi i le alofa tunoa o iā Iesu Keriso? E faapefea? Ia faamalosia oe i le alofa tunoa o le o iā Keriso Iesu, o le tala a Paulo iā Timoteo. Aleluia. Praise God. O le alofa tunoa, o lona uiga, o le alofa e le faaauau, pe faapito, pe faauiga tagata, pe faailoga tagata. O le uiga lena o le alofa tunoa. O le alofa e le faapea e tuli se i e faia se mea lelei. Amene. A. Ae faamalosia oe i le alofa tunoa. E pei lava ona faaolaina ai tatou i le alofa tunoa. Na e sau i le Efeso e 2 fuaiupu e 8 ma le 9. Auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaina mai e le Atua, e le o galuega, ne i mitamita se tasi. Aleluia. O le alofa tunoa la, lea na faaolaina ai tatou. Afai na faaolaina oe i le alofa tunoa o le Atua, lea la fai atu lau tala lea, o se mea na matua aoga foi ia au. O le alofa tunoa na e ola ai, o lou olaga foi lena. E le o toe i ai oe i le alofa faaletagata, a na ua e i ai, ua e ola i le alofa tunoa o le Atua. Amene. A. O le alofa tunoa la o le Atua e faamalosia oe e faia mea la e fai mai ai le Atua, pe faigofie pe faigata. A o oe o le tagata la ua i ai le alofa tunoa o le Atua, e malosi ai lou olaga, e tuu atoa atu ai. O le alofa tunoa o Iesu na ia le faatafa ai i le satauro. Amene. A. O a faigata na fetaiai ma le Alii, o le Alii o le alofa tunoa e le i faavaivai, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o ia Keriso Iesu. Ae malamalama o Iesu o le alofa tunoa, ua talia e oe Iesu i lou olaga, ua avea le alofa tunoa ma ou olaga. E te le o toe ola i le alofa foi lele lea fai mai ai Paulo, pe tautala ai le tagata i gana agelu atoa ma tagata ae a leai se alofa. Amene. A. O le alofa na lea e tuliloa e Paulo, le alofa tunoa o le Atua. E foai ai au mea, e avatu ai mea e te alofa i le isi tagata. Pe foai atu mea a le tagata mo le tagata ae a leai se alofa, o la e tautala Paulo ma tuliloa le alofa tunoa o le Atua. Te iloa le alofa tunoa o le Atua, e te le manumanu ai. E te le avea ai se mea e toe fai se tala. Amene. Ah. O e lagona mai lau tala. Aleluia. Praise God. O le alofa tunoa na o le Atua. E te olaina le alofa tunoa o le Atua. So se mea te fai e te fai i luga o le alofa tunoa o le Atua. E tatau ona avea le alofa tunoa ma o tatou olaga. Ola i le alofa tunoa. Aleluia. Aleluia. Afai na faaolaina i tatou i le alofa tunoa, e tatau ona nofo mau ai le alofa tunoa o le Atua i totonu o lou loto. Amene. A. Amen. E mafai foi ona avea oe o le alofa tunoa. Aleluia. Praise God. O le alofa e le faailoga tagata. O le alofa e le faaituau. O le alofa e alofa so o se tagata. Leaga o le taua lena lea e taua tatou. Talia ma faaaoga le mana o le Alii o Keriso Iesu, o le a ia avatu ia te oe le malosi e te faia ai lona finagalo. E te malosi ai i le mana o le alofa tunoa, pe afai e te ola i le alofa tunoa. Ma ou te manao iā tatou uma i lalo o lenei fale, taeao lenei e amata ai ona e ola o oe o le tagata, o lou olaga o le alofa tunoa o le Atua. Amen. A e fai ai se mea e te fai i se tagata e le taua ai oe, ae iloa ai le Atua. Amene. Amen. E faailoa atu ai le Atua i mea e te faia. O mea foi na e faalogologo mai ai, o le fuaiupu na e lua o le tatou tusi faitau lea na i ai. O mea foi na e faalogologo mai ai ia te au i molimau e toatele, ia e tuuina atu ai i tagata faamaoni, o e ua mafaia ona aoaoina atu i nisi. O se manatu e tau faamatala ai le manatu lea, ia aoaoina lelei tagata uma i le upu a le Atua. E moomia ia iloa e tagata uma. E le taulia le faalogo, ia malamalama ma teu i le loto o le tagata. O lona uiga, afai tatou te manatua ma le faaeteete fautuaga ma tatou mulimuli ai e tusa o i tatou o ni tagata ua talitonu ma ua aoaoina lelei, tatou te aoao atu la, aoaoga ia na aoao mai ai tatou, tatou te aoao atu i isi tagata. Amene. A. E le mafai ona uma le tatou galuega seivagana foi ua avea tagata ia tatou te aoaoina atu i ai le upu a le Atua ma soo le Alii o Iesu, Ona tatou tuu atu foi lea i tagata na latou te faaauauina, latou te aoaoina foi isi tagata. Ua e vaai ese le manaia o le Ekalesia pe a faapena. Amene. Amen. E aoao atu e tatou isi tagata. Se i oo ana matutua o latou olaga faaleagaga. Ua oo le tulaga ua pei ua avea ma soo o Iesu, ua ta'u o le soo o le Alii o Iesu, ona tatou tuu atu foi lea i ai ia latou le galuega lava lea e tasi, aoao atu. Fai mai e Paulo iā Timoteo, o mea foi na e faalogologo mai ai ia te au i molimau e toatele, ia e tuuina atu ai i tagata faamaoni. Tuu i tagata faamaoni. Aleluia. Tuu i le tagata o la e sao atoa lona loto i le Atua. Le tagata la e alofa i le Atua. La e foi e i ai le alofa moni faale-Atua e alofa i isi tagata. Ia aoao lelei tagata. E le taua ai i tatou o se ekalesia lelei pe a faapea na o tagata totonu o le tatou lio e te alofa i ai. Amene. Ah. Tatau na aoaoina i i, ae faatino i fafo atu. Amen. Alofa so o se isi. Ese a aoaoga a le Tusi Paia. A fia ai le uaita iā oe, fafaga. Amene. Ah. A kau isi faitau faapena. Amen. Nge le tusi a Roma nga sau ai Roma e 12. Ai sau ai a fia ai le tagata la ita iā oe ave i le mea ai fafaga ai. Faamalosia oe i le alofa tunoa o ia Keriso Iesu. E oo ai lau talanoa i totonu o lou aiga, so o se mea. E te talanoa i luga o le alofa tunoa o le Atua. Afai tatou te manatua, a tatou te manatua ma le faaeteete mea uma ia na aoaoina ai tatou, lea ua tatou iloa, ua tatou malamalama, ona tatou aoao lea i isi i totonu o le Ekalesia. Seia oo lava i tu tagata ia ua latou iloa lelei le Atua, pe tau o tupulaga fou foi lea faatoa fai mai. Aoao i ai, e oo loa ina latou iloa le Atua, ona tatou fiafia lea, e pasi atu i ai le galuega, e oo foi latou e aoao isi. Amene. A. Ae le faapea la faatau pepe a na o le faifeau ma isi vaega e aoaoa ae le aoao e oe. Leai, o mea uma na e faalogo ai e uiga ia te au. A. Tuu i tagata faamaoni o e mafai ona aoao. Aleluia. Praise God. E mafai ona latou aoaoina atu isi. Aleluia. Praise God. E manaomia le faaaupegaina o i tatou ua avea ma soo o Iesu ma tufa atu lo tatou faatuatua. Faaaupegaina i tatou, e tatou te le, e le faaaupegaina i tatou i ni gaifi, i ni samala, ni faga. Faaaupegaina i tatou i le upu a le Atua. A faaaupegaina oe i le upu a le Atua, e pau lava le mea e iloa e tagata, o le faatuatua la ia oe. Amene. E te tufa, e faasoa. Share your faith. Hallelujah. Praise God. Faatuatua i le Atua. E malaia le tagata e faatuatua i le tagata. Ae faatuatua i le Atua. Aisea le mea e ala ai ona moomia lea mea? O le tatou galuega e faifai pea. I le Efeso e 4 fuaiupu e 12 ma le 13, ina ia faaatoatoaina ai le Au Paia, latou te fai ai le galuega auauna, ia atinae ai le tino o Keriso, seia tatou oo atu o i tatou uma lava ma le lotogatasi i le faatuatua ma le iloa lelei o le Alo o le Atua, ina ia fai ma tagata matua, ia oo i le fua o le ua matua, e tatau ma le tumu o le Alii o Keriso Iesu. Aleluia. O le vaaiga lena i totonu o le Ekalesia e galulue faatasi ma faameaalofaina e le Atua. Aleluia. O le eseesega lea o le fauina o le tino o le Alii ma le fauina o Ekalesia ia o le latou lava Ekalesia. Amene. Ah. Aua o aso nei ua tatou ua faamamafa e tagata le igoa o le Ekalesia. ma ou ekalesia mai lava ou laitiiti. E le i ai ma se suiga na tupu i lou olaga, ana ou le feiloai i le tagata e suafa ia Iesu. Na ia suia lou olaga ma onosai i le taimi ou te tautevateva ai ma fetifaai ai, ae tifa i fafo ma toe aumai e Iesu i totonu, ma tausi pea ma fafaga pea i le alofa tunoa o le Alii o Iesu, seia oo ina faaaogaina e le Atua. Aleluia. E tatau ona fou pea o tatou ola agai i luma mo le Atua. O le tatou auaunaga e le faavaivai, e te le vaivai. E tupu pea lou malosi. E faafouina lou malosi e pei o le aeto. Pe afai e te ola i le upu a le Atua. E leai se mea a le tagata e mafai na aveesea mai lea malosi mai iā oe. Le malosi ua tuu e le Atua iā oe e ala i Lona alofa tunoa. E mafai ma faigofie ai ona e tautala lelei i le tagata o la e ita mai. Fai mai le aoaoga a tagata lea o Solomona, aua ne i e tali le vale e tusa ma lona valea. A e tali le vale e tusa ma lona valea, ua tutusa oe ma le vale. Aleluia. A ia e tali le vale, ne i manatu le vale o ia ua poto. Lona uiga o lau tali, o se aoaoga lelei e fesoasoani ai i le valea o le vale. Amen. Aleluia. Praise God. E tatau ona fou pea lou alu agai i luga mo le Atua. Tulituli, tulituli loa lau auaunaga i le Atua i se tulaga maualuga ma silisili ona lelei. Taumafai ina ia e oo i le maualuga e tusa ona e oo i ai, e tusa e tatau ona e oo i ai, e tusa ma le mea e finagalo i ai le Atua. Te iloa e manao le Atua e ave oe i luga. A o oe lava ia e te fia alu lava oe i lalo. Amene. Ah. Ae a e tuu lou loto i le Atua ma le galuega a le Atua i lenei tausaga. Aua e tou te le iloa pe faafetai lava i le Atua, e le faapea e tou te faafetai i le Atua o lea tou te ola. Leaga o le ola, faafetai i le Atua i le ola, o le avanoa. Taumafai ina ia e oo i le maualuga, e alu i luga lau auaunaga. O lau amiotonu e te auauna i le Atua, e tupu i luga, seia oo lava e pei o le tutonu o le la. Haleluia. Faafetai ai i le Atua i lana upu mo tatou. Faaiu atu lau tala i le mau mea o le tagata auauna le Atua. O le tagata auauna, e le faapea e faatonu mai e le isi tagata lau auaunaga. O e lagona mai lau tala. E le faatonua oe e le isi tagata i lau auaunaga e fai. Afai e fai atu le isi tagata iā oe e fai, ua ala ona e faia ona o le tagata lena. A o le mea sili ona taua, fai ina ua e maua mai le Atua. E tatau ona tatou maua uma mai le Atua mea e tatau ona tatou mauaina. Amene. Ah. Mea uma la i le Atua, e aumai e le Atua i totonu iā oe, ona e auauna ai lea i le taitaiga a le Atua, ae le o le faatonuga a le tagata. Ke iloa e auauna i luga o le faatonuga a le tagata, e ke komumu. E i ai le tala a Iesu ngai le Mataio 25, i le tagata na ia tuu atu taleni i ana auauna, tuu le lua i le isi, lima le isi, tasi le isi. E te iloa la, e le tuuaia se isi i lau auaunaga, e tuuaia lava oe. O oe foi e te faia ia lelei lau auaunaga i luma o le Atua. Na alu atu le lima, faaaoga tatau, na ua foi mai le matai, na ia ave i ai le isi lima na maua mai. E le i faapea na, na talanoa mai se tagata pe fai pe leai. Faapena foi le lua. Ae alu le tasi tanu le taleni. Alu fai mai fia o le matai lenei e sau e faapotopoto mea na te le i faataapeapeina. A o le matai lava lena e faatatau i le Alii o Iesu. Auauna ma lou mautinoa e i ai le taimi, e i ai le aso, ma e le tuuaia le isi tagata i lau auaunaga. Leaga e te tu toatasi i luma o le nofoa faamasino o le Alii o Keriso. E te tautau atu i le Alii au mea na fai, pe lelei, pe leaga. Praise God. Aleluia. Praise God. Ia e iloa o oe o le tagata ua valaauina i le Atua, faalogo i le Atua, fesili i le Atua, valaau i le Atua, talanoa i le Atua. A ia sili lava ona e lagona le Atua, aua e te talanoa soo i le Atua pe afai o la e te lagona mea mai le Atua. Amene. Oh. Ae tago e fai mea na e fai mai ai le Atua. Aleluia. Faamanuia le Atua i lou loto. Tala i tala i le tala lelei, tala ia.